Kas teadsite, et maailmas iga viies töötaja loobub umbes 45 päeva jooksul oma uuest tööst? Kas sa oled nii kähku loobunud tööst? Ei, ma ei ole nii kähku loobunud tööst. Ma ikkagi olen, noh, mõned 60, kuud ikkagi. 60 päeva oodanud. 60 päeva oodanud. Aga ma leidsin 4 nippi, kuidas siis võiks seda rasket sisseelamisperioodi muuta leebemaks, lihtsamaks nii töötajaks kui ka tööandja jaoks. Vaatame, mis need nipid endast kujutavad ja kas need päriselt võiks aidata. No esimene on väldi esimese päeva infotulva. No jah, see on selles mõttes täiesti loomulik, et esimesel päeval seal on palju infot, sul on palju vaja teada saada selle ettevõtte kohta, aga siis näiteks võiks ju saata töötajale enne mingi info, ta saab kodus tutvuda, rahulikult vaadata või ka näiteks kui ettevõttel on videomaterjali, et see on ju väga lõbus viis, kuidas vaadata, mis ettevõttes toimub. No ma ütleks, et eriti tootmisettevõtetes on seda materjali hästi palju, seal on kõik need erinevad ohutusnõuded ju. Ja üldse ohutusnõuded on tegelikult ju kõigil ettevõtetel peavad vist olema. Aga noh, tegelikult ma ütleks, mis kõige keerulisem asja üldse uue töötajana minnes on nimed. Ja. Et need nimed selgeks saada, ja. Et mitte esimesel päeval võib-olla anda kohe ohutusjuhendid, vaid töötajate nimed ja pildid või siis nimesid rinda kõigile. Ja sest et no, esimene nädal kulub kindlasti nimede õppimise, kui on rohkem kui 10 inimest tiimis, et see on oluline. Teine on see, et tuleb anda vastuseid põletavatele küsimustele. Ja see on ka vajalik, sest et kui näiteks töötaja tuleb välisriigist tööle või lihtsalt teisest linnast, siis tal on keskkonnavahetus, tal on vaja teada infot, kuidas kas või transport töötab, pangainfo, kus elada ja nii edasi. Ja kindlasti palgainfo on ju, palju siis kolleegid ikka palka saavad, et no, need on need põletavad need on need küsimused. Põletavad. Et tegelikult ma arvan, on oluline ka teada seda sisekliimat, kuhu sa lähed. Yeah. Et kuidas inimest omavaheline läbisaamine on, tegelikult kes kellega ei suhtle, no, et kõik tegelikult see info, et see tundub naljakas täiskasvanud kollektiivis võib-olla, aga ma usun, et seda on oluline ikkagi teada, kuidas kõigiga hästi läbi saada. Absoluutselt, muidu läheb kuu aega enne, kui sa saad aru, et kuidas siin suhted käivad. Yeah. Ole abiks, mitte koormaks. Ja see on täpselt see, mis sa ütlesid, et ära saada neid ohutusjuhendeid kohe esimesel päeval. Et anna talle aega, anna kõigepealt uuele töötajale selline üldine info, mida tal on vaja. Tal ei ole kohe vaja mis teada, nagu mis nupud on milleks, et natuke anna aega. Ja võib-olla ka mentor määrata tegelikult, kes päriselt ongi see nädal kaks kõrval ja juhendab. Et mitte see võib-olla otsene ülemus, vaid sinu enda kolleeg, kes võib-olla sama tööd teeb. Ja kes suudaks temaga samastuda ja teda aidata, et ta teab, millest ta mõtleb ja on läbi teinud selle protsessi. Ja viimasena siis soe vastuvõtt. Ja no miks, kes ei tahaks minna tööle, kus siin toodatakse šokolaadiga või tordiga või mingi vahva üllatusega. Et tehakse igasugused vahvad asju, näiteks kaetaksegi töölaud uue töötaja lemmik asjadega, šokolaadiga, ma ei tea, muusikaga, mille iganes, et annad talle midagi, mis ta tunneb, mis paneb ta tundma, et ta on tere tulnud. No ma ise olen saanud ettevõtte meene näiteks esimesel päeval termos, et see on ka selles mõttes nagu väga tore, et kohe kui siuke, kuidas see eesti keeles see merch nüüd on, no, firma logodega asi, mida siis igapäevaselt kanda ja nii-öelda uhkusega siis ka teistele näidata. Kas sul on võib-olla endal veel mingeid nippe, kogemusi, mis tegelikult aitavad toetada seda sisseelamist? Mul ongi tunne see, et kõige olulisem on see infoga nagu ootamine, et alguses on palju vaja õppida ja kui järgult teha asju, siis ma arvan, et on töötajal tunne, et ta suudab seda teha, ta saab hakkama ja ta on väga elevil oma uuest tööst. Ja ma ise ütleks võib-olla, et kõige olulisem tegelikult on teha kohe alguses mingi tiimiüritus. Et sa päriselt saad tuttavaks nende inimestega, kellega sa igapäevaselt hakkad väga palju aega koos veetma. Õpid neid nimesi, on ju? Ja õpid nimesid ja tegelikult, mida toetavam ja toredam seltskond sul ümber on, seda kiiremini sa ka asju omaks võtad. Ole kursis töömaailma teemadega. Klikki telli või subscribe ja näe kõige uuemaid videoid esimesena.